Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan mainan. Widih, widih, kenapa ini? Wow, ternyata mainannya berlumpur. Wow, sangat berlumpur sekali ya. Nah, di sini sudah ada keranjangnya, teman. Sekarang kita masukkan ke sini, nanti kita bersihkan. Wow, berapa ini? Widih, keren-keren sepertinya. Wow, mantul-mantul. Wow, sangat berlumpur sekali ya. Widih, ada motor GP sepertinya. Wow, keren-keren. Widih, ada dump truk. Wow, sangat berlumpur ya. Widih, ada baling-balingnya. Wow, ada yang besar ya teman. Widih, keren. Terus sini. Wow, sangat berlumpur sekali teman. Widih, ada bulat-bulatnya. Wow, keren-keren. Widih, mantul-mantul. Wow, ada senapan api. Widih, ada yang bertangan ya teman. Wow, sepertinya ini eskavator. Satu lagi ya teman. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Let's go, let's go. Wadidaw, lihat ya teman, air bersihnya sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan. Wadidaw, mobil apa ini teman? Widih. Wadidaw, rupanya ini lokomotif kereta api. Tutut. Wow, mantul-mantul. Widih, mari kita bersihkan lagi teman. Wow, ini beratnya teman. Lihat teman-teman, ada truk molen. Amazing, keren-kerennya. Next, kita bersihkan lagi teman. Wih, ada yang bertangan teman. Wow, mari kita bawa. Wadidaw, lihat teman, ada sihul. Wow, seberbadan hijau. Wow, keren-keren. Widih, widih. Kita bersihkan lagi teman. Wow, ini apa teman? Widih, ada jet tempur. Amazing, keren-kerennya. Next, kita bersihkan lagi teman. Widih, ada yang berantai teman. Wow, mari kita bawa. Wadidaw, lihat ya teman, ada eskavator beko. Wow, si penggeruk tanah. Widih, widih, mantul-mantul. Wow, mari kita bersihkan lagi ya teman. Widih, bawa. Wadidaw, lihat ya teman, ada bus telolet. Widih, kerennya. Taruh sini. Widih, widih. Mari kita bersihkan lagi teman. Wow, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat ya teman, ada bus double decker. Wow, keren. Next, kita bersihkan lagi teman. Widih, ini sangat besar sekali teman. Wow, sangat berlumpur dia. Mari kita bawa. Wadidaw, lihat teman-teman, ada truk sampah. Wow, mantul-mantul. Widih, taruh sini ya. Wow, kita bersihkan lagi teman. Widih, sangat berlumpur ini teman. Widih, sepertinya ini palu. Palu apa ya teman? Wow, rupanya di sini ada palu sitor. Wow, keren-keren. Widih, widih, kita bersihkan lagi teman. Wow, sangat berlumpur. Wadidaw, rupanya di sini ambulan. Wow, keren-keren. Widih, widih, kita bersihkan lagi teman. Wow, wow, lihat teman. Widih, rupanya ini setir mobil.
Wow, keren-keren. Widih. Next, kita bersihkan lagi teman. Wow, sampai berlumpur ini. Widih. Wadidaw, ada helikopter. Wow, mantul-mantul. Widih, ini berapa teman? Wadidaw, ada mobil traktor. Wow, keren. Widih. Wow, ini apa teman? Wadidaw, lihat teman. Ada pemadam kebakaran. Takkan pulang sebelum apinya padam. Wow, mantul-mantul. Next, kita bersihkan lagi teman. Widih. Wadidaw, lihat teman, ada dump truk. Wow, keren-keren. Widih, banyak sekali mainannya ya. Wow, mari kita bersihkan lagi. Widih, ada motor GP. For the US Grand Prix, it looks like a decent start from Rossi on second in the grid, also from Stoner just in front of him. Wow, motor paling cepat. Wow, keren-keren. Widih, mari kita bersihkan lagi teman. Wow. Wadidaw, lihat teman. Ada senjata M4. Dor. Wow, keren. Widih. Wow, ini datang apa teman? Wow, ada harimau Sumatera. Wow, keren-keren. Satu lagi teman. Widih. Wow, ular kobra. Mengerikan. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like and subscribe. Sampai jumpa kembali. Dadah.